У гэтым годзе універсітэцкія семінары складаюцца як пэўныя прадстаўленні свайго кшталту і стылю мыслення розных школаў. Першая школа у нас была метадалагічная, і мы спрабавалі распачаць працу з гульнёй, якую працягваем. Потым была школа ВКЛ, а зараз школа гісторыі ідэй, якая нам тут пакажа, як яны працуюць з праблемамі, тэмамі і гэтак далей. Калі ласка. Дзякую, Таццяна. Мы так хацелі быць апошнімі, но не атрымалася. Ну, трэцяе, гэта таксама добра. Калі мы рыхтавалі вот наша сённяшняе выступленне, ці там перформанс, ці там тэатр думкі, галоўная праблема для нас была адпаведнасць формы і зместа. То есть мы так горда назваліся школа гісторыі ідэі, гісторыі, то есть мы працуем з мінулым мыслення. А семінар — гэта вот заўсёды падзея тут і цяпер, актуальнасць мыслення. То есть вот, як бы, мы мусім вгрызацца в праблематыку, не рэканструюючы мінулае, а, скажем, апелюючы да вот кантэкста, які мы самі выбудавалі, як бы, ці які ўжо паўстаў. Эту праблему мы вырашылі. Я адразу вам прызнаюся, прычым вырашылі шыкоўна, бліскуча, паспяхова. А мы правялі сам семінар, сваю прэзентацыю 1,5 тыдня таму, ў чацвер, на адным з нашых семінараў. Нам было вельмі весело, як бы мы представили всю нашу канцэпцыю. Вот, як бы, то есть, вот, в гэтым сэнсе наша прэзентацыя ўжо адбылася ў мінулым. Сёння ж у нас рэканструкцыя і ўспамін. Мы будзем не столькі, як бы, вот, дзейнічаць перфарматыўна, вот, як бы, думаючы тут, колькі рэтраспектыўна рэканструюючы тыя думкі і ідэі, якія вот з намі здарыліся у працэсе падрыхтоўкі. Гэтая схема зразумелая, так? То есть расповед пра мінулае і рэканструкцыя, як бы, падзеі, якая ўжо адбылася. Вы вырашылі, што мы яшчэ не гатовыя ўспрыняць прям уживую актуальна. Не, мы не гатовы. То есть это нам трэба была бяспечная дыстанцыя, каб мы адчулі сябе, ну, вот, гісторыкамі, а не просто, скажем, вот, аналітыкамі. Мгм. Ну і я, скажем, крышачку паспрабую рэканструяваць вот, як бы, хаду нашых семінараў школы гісторыі ідэй. Мы пачыналі ад самага-самага пачатку, ясна, там ад Платона, і далей вот, ішлі в самых розных кірунках. І ўрэшце рэшт в гэтым сезоне мы распачалі лінію ўжо новаеўрапейскага мыслення праз Дэкарта, як бы, Лока, Берклі і Юма, і паціху падбіраліся да Канта. Прычым, ну, крытыка чистого розуму, ясна, быў тут такі, як бы, страшны досвед, все яго крышачку пабойваліся, мы самі не разумелі, скажем, вот, што нам рабіць, як бы, з гэтым вялікім і бессэнсоўным помнікам вот, пра мыслення. Ну і вырашылі в якасці размінкі взять невялічкі кантавы эсэй, вельмі славуты, пра асветніцтва, які всім вядомы. Вот. Ну і так здарылася, што паралельна мы мусілі вызначыцца з канцэпцыяй, што мы прадставім на універсітэцкі семінар ад школы гісторыі ідэй. То есть в адной сустрэчы гэта былі дзве задачы. То есть, з аднаго боку, абмеркаванне Канта, а з другого боку вот гэтага тэкста, да, з другого боку вызначэнне, ну, вот, ідэяў і схемаў нашай прэзентацыі. І нейкім шчаслівым і містычным чынам яны супалі, вот, ну і, скажем, па сутнасці аб'ядналіся в одну схему, з якой мы хацелі бы выступіць і пра якую я вам раскажу. Вот калі я ну, прыйшоў тады в той чацверак на семінар і пачаў, ну, расказваць крышачку пра Канта, крышачку пра гэты тэкст, я адразу замахаў рукамі і сказаў, што это не проста легендарны тэкст Канта, але легендарны тэкст для менскай сітуацыі. Што, пачынаючы з 90-х гадоў, як бы, гэты тэкст бясконца абмяркоўваўся, ну, вот, генераваў, скажем, інтэрпрэтацыі, реінтэрпрэтацыі, там, як бы, вот, і в пэўным сэнсе Летучий універсітэт можа лічыцца такім, як бы, ускосным рыкашэтам абмеркавання вот, як бы, гэтага тэкста Канта, чым ёсць асветніцтва. Якая ж асноўная схема, якая вот, як бы, пакладзена, то есть пра што піша Кант у гэтым тэксце? В адрозненне, можа быць, ад сваіх іншых работ, ён абсалютна ясны і, скажем, дае все адказы, ясныя адказы на пастаўленыя перад ім пытання. Яго запыталіся, чым ёсць асветніцтва. Ну, ён адказвае, што асветніцтва — гэта стадыя даросласці, а што такое стадыя даросласці? Гэта магчымасць публічнага карыстання розумам, як бы, без аглядак там на аўтарытэты, без страха. Ну, вся гэтая схема вядомая, да? То есть і мы яе там десяткі разоў абмяркоўвалі. Ну і абгаворваючы гэтую схему, мы звярнулі ўвагу на дзве рэчы, якія ў меншай ступені патрапляюць свядомасці, якія, ну, можна назваць такімі, як бы, містычнымі. А менавіта далей Кант пачынае разважаць пра, скажем, прыватнае і публічнае ўжыванне розуму. Памятаеце, як бы, гэтую схему? Ён гаворыць пра тое, што самастойнае ўжыванне розуму — гэта публічнае, да? То есть вот, без аглядкі на аўтарытэт. У той же час ёсць вельмі много кантэкстаў, у якіх, ну, таксама можна сказаць, што людзі ўжываюць розум, але яны ўжываюць, як бы, гэты розум з аглядкай, і добра, што з аглядкай, прыватнае ўжыванне. Але в адрозненне ад нашых чаканняў, таму што, ну, прыватнае ўжыванне розуму для нас — гэта, ну, прыватнае жыццё там, перадусім чалавека. Вот мы в нейкім лакальным кантэксце, як бы, вот это вот наше прыватнае карыстанне. А Кант дае прыклады, ну, напрыклад, там, чыноўнік, які выконвае свой абавязак, там, вайсковец, як бы, ну, то есть людзі, якія якраз з нашай сённяшняй перспектывы выконваюць абсалютна публічную грамадскую работу. Кант тлумачыць, ён гаворыць, што чаму гэта прыватнае ўжыванне розуму? Да? Таму што ні чыноўнік, ні вайсковец, там, ні бухгалтар в якім-небудзь прадпрыемстве, ён не мае магчымасць думаць самастойна. То есть карыстацца розумам, ну, вот, як інструментам так, як я захачу, свабодна. Да? Ён так альбо інакш включаны в пэўныя, ну, мы маглі бы назваць, сістэмы рацыянальнасці. Назовем гэта, ну, вот, сістэмай рацыянальнасці, ну, не ведаю, там, скажем, бізнес-рацыянальнасці, сістэма рацыянальнасці дзяржслужбы альбо там сістэма рацыянальнасці вайскоўца. І внутри гэтых сістэмах рацыянальнасці таксама ёсць розум. Больш за тое, розум інструменталізаваны і зашыфраваны, ну, то есть, як бы, в пэўных схемах і, ну, вот, як бы, нормах. То есть в гэтым сэнсе прыватнае ўжыванне розуму — гэта не ўжыванне розуму ў прыватным жыцці, а шматлікія зоны ў грамадстве, дзе, ну, вот, як бы, мы сябе паводзім так, як нам трэба паводзіць, так, як, ну, вот, як бы, нам прадпісана. Мы патрапляем в гэтую пазіцыю і, скажем, все ж таки, да, з гэтай пазіцыі вымушаны, ну, скажем, забываць пра сваю даросласць, так, а слухацца там законаў, вот, ну і гэтак далей, гэтак далей. Вось. Універсальнае альбо публічнае ўжыванне розуму у Канта апынаецца, як бы, ці атрымоўваецца зусім не публічным, зноў жа такі, ў нашым сэнсе, таму што ў нас прыватнае публічнае, да? То есть калі мы выходзім, ну, вот, як бы, ў пэўную супольнасць, можна кажучы, на агору, сутыкаемся з іншымі людзьмі, як бы, вот гэта для нас публічна. В той же час Кант, які апісвае вот, мысленне, як бы, і розум, ну, той, які ён называе ўжо асветніцкім, дарослым альбо публічным, ён па сутнасці гаворыць пра аднаго адзінага самотнага чалавека, які проста паўстаўлены в пэўнае месца, в пэўныя абставіны. Ён дае вельмі такое цьмянае акрэсленне гэтаму чалавеку як навукоўца. То есть і гаворыць пра тое, што вот калі мы патрапляем в поле навукі, але зноў жа такі не канкрэтнай навукі, а вот, ну, вот навукоўца як метафора, як пэўная пазіцыя, да? Вот тады мы пачынаем як бы ўжываць розум, ну, скажем так, публічна. Мы маглі бы, ну, назваць гэта, як бы перашыфроўваючы Канта, там лакальнае ўжыванне, там, скажем, і універсальнае. Калі б гэта, ну, не давала, скажем, ну, таких занадта канкрэтных кантэкстаў. Ну і вот, абмяркоўваючы гэты парадокс і як бы разважаючы як бы пра тое, што, ну, напрыклад, прыватнае ўжыванне розуму паводле Канта, мы маглі бы, ну, скажем, сказаць, што любая навука як навуковая дысцыпліна, яна таксама прыватна ўжывае як бы гэты розум. То есть матэматыкі думаюць не публічна, не як бы людзі ўвогуле, яны думаюць як матэматыкі. Да, як бы. Фізыкі думаюць як фізыкі, філосафы спрабуюць думаць як філосафы, таксама в межах пэўнай традыцыі. Да? І вот, пераходзячы ўжо, абмяркоўваючы праблему універсітэта, ну, якая была горда заяўлена, што там гэта універсітэт мыслення, і ў гэтым універсітэце ёсць месца для мыслення. А вот мы для себя так праблематызавалі на гэтым семінаре сітуацыю так, што, безумоўна, в універсітэце мысленне таксама можа жыць і адбывацца в двух гэтых версіях паводле Канта. То есть, з аднаго боку, ну, вот прыватнае ўжыванне, і тады мы гаворым, што універсітэт як бы складаецца з розных, ну, там, дысцыплінаў, альбо там зонаў, альбо, ну, скажем, факультэтаў, там, што заўгодна. То есть кожнае месца з акрэсленымі правіламі, сістэмай рацыянальнасці, ну і з нормамі і ідэаламі навукі. Да? Но застаецца вот гэта як бы загадкавае кантавае публічнае ўжыванне розуму. І мы для себя здзівіліся і паставілі тады на семінаре пытанне, а дзе ж в універсітэце мы можам, ну, вот уявіць сабе і придумаць, ну, вот такое, скажем, вот той кантаўскі розум, дарослы, да? То есть дзе і як можна навучыць в універсітэце думаць не проста там як матэматык, як бы як герменеўт, як бы ці там як аналітычны філосаф, а, ну, вот навучыць думаць по-даросламу. Так? Ось. І нечакана для нас, ну, вот, калі мы пачалі абмяркоўваць гэтую тэму, скажем, ці гэтае поле, мы вярнуліся да Бэкана, да ягоных ідалаў. Так, то есть, ну, але я адразу все не буду расказваць, а, скажем, зраблю паузу, і, можа быць, кто-нибудь, ніхто, а все астатнія удзельнікі гэтага семінара, вот як у Акутагавы Рюноске, так, прапануюць сваю версію, што адбывалася. Можа быць, я все придумал, і все было Все зусім было не не так. Да. Рюноске, о. Ну, пачаць. Ну, вось, Лепш, конечно. Там мы все бачым. Я сяду. Ну, насамрэч, я не хачу сказаць зараз шмат, але вось і датычна таго, што зараз сказаў Бабкоў, я б хацеў дадаць, што вось гэта праца з мысленнем, увогуле гэта спроба дакрануцца вось да гэтай прыроды, ва мне трансфармуецца пэўным чынам як спроба увогуле адрэфлексаваць сваю асабістую індывідуальную філасофію. І вось я падумаў, што прынцыпова вось гэтага якраз не хапае нашаму грамадству, якое жыве у рэжыме такога вось, як сказаў наш бацька, рэжым хрысціянскага атэізму. І мы ўвесь час знаходзімся насамрэч вось у такіх метаблытанінах, і якраз такі вось праца з тым, ну, нават праца з тым, каб паспрабаваць дакрануцца да мыслення, паспрабаваць зразумець, там, напрыклад, у мяне ўзнікла такое пытанне, а як мы увогуле ведаем тое, што мы ведаем? Аднойчы я разумею, што а што мне ўвогуле дазваляе там падняць руку на семінары і упэўнена заявіць, зрабіць гэту стаўку, што, напрыклад, Карл Маркс заявіў вось гэта і гэта. Чаму я упэўнена магу сказаць, што там Кант заявіў вось свой канцэпт das Ding an sich? І у гэтым моманце паўстаюць шматлікія нейкія такія нюансы, калі, напрыклад, я натыкаюся на прэамбулу Арзаканяна да «Крытыкі чыстага розуму» у выданні 1964 года, дзе ён піша, што, напрыклад, увогуле традыцыя памылілася і увогуле пераклад гэтага канцэпту кантаўскага «рэч у сабе», ён няслушны. Ён прыводзіць доводы таго, што насамрэч слушны пераклад «рэч сама па сабе». А тое, напрыклад, адзін з важных фактараў, чаму гэты пераклад укараніўся, таму што сам Ленін выкарыстоўваў яго у там сваіх месседжах. Ты разумееш, што тое, што табе калісьці здавалася вось такім нейкім, ну, можна сказаць, вось такім вось аб'ектыўным, тое, што можна было памацаць, оказывается, гэта ўсё такія кубікі, якія ты можаш пэўным сканерам прарэзаць і, ну, нешта зразумець, ну і ўвогуле запаліць пэўную лямпачку, якая табе па-новаму асвеціць вось той пакой быцця, у якім мы пастаянна знаходзімся. Вось. Неяк так. Є тут, можа, пытанні якія-небудзь? А потым ужо няхай усё. Я скажу еще меньше, чем предыдущий оратор, по крайней мере, постараюсь. Я должен сказать, что мне совершенно не понравился тот семинар, и я рад возможности сказать об этом. Мы начали с того, что пытались скрестить Канта с Беконом, совершенно пройдя мимо того момента, что для Канта мышление — это некая природная наша способность, для развития которой достаточно отсутствия неких внешних препятствий. А для Бекона мышление — это скорее навык, который можно развивать, преодолевая четырех демонов. И вот мы навык как-то сравнили со способностью. Меня как-то это угнетало весь предыдущий семинар, хотя была некая точка, где Кант с Беконом определенно сходятся. Если вы помните, у Бекона есть четыре демона, преодолевая которых человек учится мыслить, четвертый из которых демон театра. А у Канта мышление происходит в некой публичной просторе. И мы как-то вышли на то, что и мышление в публичном пространстве, и преодоление четвертого демона беконовского — это есть критика идей, критика знания. Ну, то есть мы исходили из того, что Фуко говорил о том, что в современном мире социум контролируется не системой запретов, а скорее исходя из картины мира, которая формируется у этого социума. Вот. И таким образом, критикуя идеи, мы можем развивать собственное мышление. Если вы помните, у Бекона три демона, которые идут до демона театра, пещеры, рода и агоры. Бекон считает их непреодолимыми демонами, и что единственное мышление возможно вот в просторе критики идей. Мне не совсем нравится эта идея о том, что как-то можно научиться мыслить вот так вот, борясь с демонами. Тут какой-то такой аналитичный подход, который мне не очень нравится. Мне видится совсем другая схема обучения мышлению. Обучение мышлению должно строиться так. Сам я не могу определить, мыслю в данный момент или не мыслю. Об этом мне может сказать кто-то другой. Причем, ну, не всякий другой, а тот, за кем я признаю право на способность мыслить или право на определение меня как мыслителя. И вот мне идеальная ситуация видится таким образом. Кто-то другой говорит мне: «А вот знаешь, вот в этот момент у тебя было мышление». И я так останавливаюсь, думаю: «Ого, как интересно, как-то у меня получилось». И как-то стараюсь прислушиваться, да. Пытанне можна? Ну, давай. Па тваім меркаванні, як будзе вучыцца мысленню той іншы эксперт? Адкуль ён возьме сваё экспертнае мысленне? О, слушай, я не захожу так далеко, потому что иначе я буду падать в какую-то бездну, откуда он, ну, хотя нет, есть схема, которую Маскевич озвучивал, что он научился у своего учителя, тот у своего, а первым учителем был Сократ. Как научился Сократ мышлению, он не говорит. А Сократ у гимнософистов. Ну вот, есть еще куда падать. Но, ты знаешь, для меня это как-то не принципиально. Очевидно, что для меня есть некие знаковые фигуры, за которыми я признаю авторитет. Да? И вот как-то мне видится так, что вот он мне говорит: «Ага, вот это было мышление», я так себе прислушиваюсь, думаю: «Как я это сделал? Не понимаю». Потом что-то говорю, мне снова говорят: «Вот смотри, вот это снова было мышление». Так, может быть, раза с пятого или с 10-го. Да. А вдруг они пошутили? Привыканием. А вдруг они пошутили? Вот решили проверить. Эти люди не Как вы шутят. реагируете на эту фразу? «Ого, вы сейчас Ты мыслите». знаешь, а на самом-то деле не важно, пошутили они или не пошутили. То есть в любом случае я это воспринимаю совершенно серьезно. У меня совершается некая работа, да. Я вот как-то лягушка, которая попала в стакан с молоком, в кувшин. Вот они меня тыкают, говорят: «Вот сейчас». Я так гребу ластами в этом направлении, и рано или поздно я А в этом самостоятельно молоко не превращу. можете А? определить? Самостоятельно? не Самостоятельно можете? нет, это, в общем-то, А может, это принципиально. манипулирование? Конечно. И что с того? В чем проблема с манипулированием? А я так и не подумал, что То есть, это если вам может становиться быть. Манипулирование. То есть своего мнения В этом свое мнение. Нет, у меня, безусловно, есть свое мнение. Ну, Но я-то своему мнению доверяю гораздо меньше, чем мнению других людей. Слушай, я не знаю. Ну, вот я как-то чувствую это, а почему так, это я не могу А сказать. почему вот именно это место выкликало такую дискуссию? Ну почему? Ну, потому что тут человек отдает себя на волю манипулянтам. То есть вами легко манипулировать. Что вам скажут? А вами трудно? Ну да, у меня есть своя точка зрения. Точно своя. С рождения. А откуда она у вас? Оттуда, из моего опыта, из моих знаний, из моего опыта проверки определенных моментов с точки зрения различных участников процесса. Допустим, вот сейчас у меня. Подождите, но Сергей это и сказал про других участников процесса. Вот и Нет. все, что он сказал. И Нет, никаких вы не поняли, манипуляций. что я сказала. Я проверяю, допустим, данную фразу с точки зрения себя, с точки зрения того, что хочет от меня данный индивид, который говорит: «Вот ты сейчас мыслишь». А я вот, допустим, так не чувствую, я сейчас не мыслю. Я просто сейчас балую. А когда я мыслю, он может сказать: «Нет, ты не мыслишь». Это Я тут глупость. перарву на хвілінку, проста каб зафіксаваць, падсумаваць вот асноўную схему, з якой як бы мы ўжо працуем, да, то есть это вот публічнае прыватнае ўжыванне розуму как бы ва ўніверсітэце. Прыватнае ўжыванне розуму – гэта дысцыпліны, школы, семінары, то есть усе тыя лакальныя падзеі, якія ўнутры сябе маюць пэўныя правілы, нормы, ідэалы, і гэтаму всяму мы мусім навучацца. То есть вот калі мы патрапляем там, ну, там, філасофію, матэматыку, герменеўтыку, мы так альбо інакш знаёмімся і вучымся ну, вот абсалютна ну, вот канкрэтным, ясным правілам там, і нормам, да? Абсалютна інтэрперсанальным, да, то есть незалежным ад асобаў. І гэта ясна, гэта нармальна. Да? Но вот побач з гэтым ёсць прастора, якую мы абазначылі вот па Канту як публічнае ўжыванне розуму. І мая гіпотэза, з якой Сяргей не пагадзіўся, палягала на тым, што вот тое, што сёння, не в 19 стагоддзі, не на пачатку 20-го, там, і не в 16, тое, што сёння в такім як бы постфукоўскім свеце production of knowledge як бы мусіць тут адбывацца, гэта крытыка веды. Я яшчэ до конца сам не магу там сказаць, як бы, вот, калі тут все больш-менш ясна, і, ну, і як навучаць, як бы, гэтым лакальным рацыянальнасцям і падзеям, то самая загадкавая і то есть тая зона праблематызацыі для універсітэта, гэта вот гэтая зона. І тут вот як бы мы і вучымся думаць. Тое, што, ну, вот мы абмяркоўвалі, што было ясна, што вот в гэтым тыпе навучання мы працуем з асобна взятым чалавекам. То есть мы не вучым вот гэтым нормам, ідэалам і, ну, вот, нейкім правілам, якія адасобленыя ад, як бы, чалавека, да? А мы ставім мысленне вот конкретной асобы. Это першае, да? Вот, со всеми демонами, со всеми гэтымі ідалами бэканаўскімі. Вот чаму нам Бэкан спатрэбіўся, памятаеце, у яго ён гаворыць, што, як бы, калі мы пачынаем думаць, вот мы обнаруживаем, что наше мысленне ну, вот, залежыць ад антрапалагічных абмежаванняў. Да, вот гэты першы ідал, так, чаго там, печоры, рода, Рода. Рода, да? А вот, то есть все мы люди, и мы вымушаны думаць як люди. Не як эльфы там, як бы, і не як вожыкі, а менавіта як люди. Да? І ад гэтага мы не можам адпрэчыцца. Да? А другое, як бы, гэта індывідуальнасць наша. То есть у нас у кожнага свой шкілет у шафе, і вот ён будзе стаяць, ён не выставляецца, ну вот, як бы, кожны, это не толькі там нейкія комплексы, зусім не фрэйдызм, а вот, ну, вот нейкія прыхільнасці. Вот ёсць штосьці у Акудовіча, што на любую, як бы, прапазіцыю ён махае рукамі і крычыць, што няма, это все ваши там иллюзии. Да? То есть вот ясно, что это вот индивидуальная асаблівасць і пэўны тып мыслення, ну, назовем там, як бы, дэканструктывісцкі, да, ці там, як бы, это не нигилизм, но вот штосьці, да, другі. Да? А трэці, памятаеце, дэман гэта, ці ідал, гэта мова. Агора гэта вот тая лакальная супольнасць, зноў жа такі, ад якой мы не можам адпрэчыцца. Мы заўсёды думаем не просто абстрактна в мове, а в конкретной мове и в конкретном топосе. І, напрыклад, я бы мог сабе уявіць, што вот гэтыя навучанне мыслення адбываецца на пачатку індывідуальна, калі чалавека вучаць абыходзіцца са сваімі ўласнымі ідаламі, вот першымі трымя. Да? То есть вучаць разумець, што мы думаем як людзі, то есть разумець свае межы антрапалагічныя, вучаць разумець, што мы думаем як асобы, і трэцяе, што мы думаем заўсёды в лакальным кантэксце, як бы мы не спрабавалі выскачыць з гэтага лакальнага кантэкста, і гэта забяспечваецца мовай. Да? Все, што мы можам падумаць, як бы, змяшчаецца ў мове. І тут Ігар Кулікоў, як бы, можа нам шмат расказаць, вот што мы можам падумаць, напрыклад, па-беларуску, што ў санскрыце, і, вот, і як гэта нам, ну, вот, уплывае. Да? Вот. Ну і нарэшце мы выходзім на трэцюю вот гэтую Четвертую. На четвертую, да, на четвертый идол, гэта идол тэатра. А вот идол тэатра гэта веда. То есть, памятаеце, Бэкон гаворыць, што вот тут-то мы абсолютно свободные, ну, скажем, абмяркоўваць, там, адкідаць, прымаць, як бы, канструяваць штосьці іншае. То есть вот гэта зона і ёсць уласна зона, ну, вот гэтага публічнага ўжывання розуму. Ну, адным словом, вяртаючыся да крытыкі веды. Я не ведаю, як гэта, ну, вот, можа тэхналагічна, ну, в дачыненні да канкрэтна нашай сітуацыі в Летучым універсітэце. Ну, в целом, вот, як бы, такая схема. З аднаго боку, прыватнае ўжыванне дысцыпліны, семінары, школы, то есть, як бы, с ясно прописанными правилами системы рациональности. То есть тут важно, ну, вот, каб удзельнікі разумелі, куды яны патрапляюць. І зусім іншая зона, вот, назовем яе крытыкі веды. Яшчэ ў нас далучаецца школы. Не все, да? А я уже закончил, да? А, нет. Sorry, это ж я прервал, да, и Да, еще буквально пару слов. До того, как Баффин говорит о этих четырех идеях, он говорит, что мышление может достигаться или мышление можно совершенствоваться путем правильной индукции. И то, что вот эти четыре идола, путь их преодоления, это просто один из вариантов правильного познания, вовсе не обязательный и не единственный. Ну так вот, моя идея прямой передачи мышления от учителя к ученику, которая осуществляется указанием пальца, вот, и когда учитель говорит, вот это вот и есть мышление. И мне кажется, в этом случае задача ученика как-то самому собрать, как он вышел вот на это мышление, как он вышел на то, на что ему было указано пальцем. Это может собираться как преодоление четырех идолов, или как правильная индукция, или как критика идей. Вот как-то так мне видится обучение мышлению. Что еще для меня было ценного в этом семинаре, это твое, Олег, замечание о том, что университет, как то место, где возможно критическое мышление, это место, куда люди приносят свои сомнения. Ну, в общем-то, это действительно так. И, в общем-то, понятно, что это то место, где не совсем комфортное место, где человек приносит свои сомнения, становится открыт критике и в ней пребывает. И еще, что касается критики идей. Ты цитировал Лиотара, говорил, что постмодернизм — это есть недоверие большому нарративу. А я так подумал, что у меня где-то есть общая вера в большой нарратив. Вот, надо просто как-то его эксплицировать или сделать самому. И как-то мне сейчас, вот, наверное, обучение на вашем курсе видится следующим образом, что, ну, как бы, вот, исходя из этой концепции критики идей, необходимо как-то эти идеи, ну, вербализовать, четко себе представить и разместить в каком-то вот таком, пусть даже многомерном пространстве, вот, где эти идеи как-то вот имеют некое отношение друг к другу и живут самостоятельно. А вот я как-то стою так в стороне и смотрю на это пространство, как они с собой взаимодействуют. Я вот помню, что Владимир Владимирович говорил в университете о каком-то таком варианте атомного реактора. Вот он работает как-то вот так вот сам на себя, а параллельно вот все остальные юзают вот различные продукты, которые там он выдает, которые не являются его самоцелью. И мне вот видится, что вот этот вот тот движок, который вот работает, это вот такая вот игра идей, которая находится в неком пространстве, которое я могу для них составить. Ну, вот, что я вынес из того семинара. Это тезауруса такого. Ну, да. Дальше. Просто нешта дадаць, мабыць, яшчэ не было агучана. Вось, сапраўды мы згадалі Фрэнсіса Бэкана, якога, дарэчы, цытуе Кант у вводзінах да свайго фундаментальнага гнасеалагічнага твора «Крытыка чыстага розуму». То бок Кант у нейкім сэнсе з'яўляецца паслядоўнікам Фрэнсіса Бэкана і у пазнанні свету, у пазбаўленні нейкіх догмаў, якія існавалі ў час і Бэкана, і Канта. То бок, гэта адзначыць варта. Але я хачу тут адзначыць яшчэ менавіта варты ўзнёсак Канта ў філасофію. То бок, што зрабіў Бэкан? Канешне, ён адзначыў вось гэтыя чатыры ідалы, якія мы ўжо ўзгадалі. Але дзеля чаго ён гэта зрабіў, я просто скажу, што, на маю думку, ён так робіць, таму што яму трэба было пазбавіцца гэтых схаластычных догмаў, як памятаеце, ён называе сваю кнігу «Новы арганон» у супрацьлегласць арыстотелевскому арганону і крытыкуе Арыстоцеля, але, вядома, там не самога Арыстоцеля, а таго, які уяўляўся схаластам. І кажа, што нам трэба вось звяртацца да прыроды і пазнаваць нешта, ну, непасрэдным досведам, то бок эмпірыяй. Вось, і што я хачу здесь адзначыць адносна Канта, гэта то, што калі Бэкан такім чынам нам адчыняе прыроду для даследаванняў, Кант робіць важны крок наперад. Ён нам адчыняе сферу публічнага. То бок, як я нагадаю, як Сістэма Канта уключае ў сабе тэарэтычны розум, які даследуе прыроду, і практычны розум. То бок ён кажа, што о свабодзе, о чалавечых жаданнях і о чалавечым розуме, то бок о тым практычным розуму, якім карыстаюцца ўсе, але не заўжды даюць сабе гэтым нейкія тлумачэнні і уяўленні. І вось у гэтым сэнсе Кант парывае з даследаваннем толькі прыроды і указвае нам, што існуе таксама і практычны розум. І ў гэтым сэнсе можна разглядаць вось крытыку чыстага розуму і крытыку практычнага розуму як уводзіны, як не галоўныя яго творы, а як уводзіны ў другія праграмныя яго творы, вось на кшталт там сацыяльных твораў, як «К вечному миру», «Да вечного мира» і вось «Что такое асветніцтва». І калі ён нам кажа о сферы публічнасці, якая у гэтым сэнсе з'яўляецца нібыта больш тэарэтычнай ад прыватнай, якая больш уключае ў сабе практычны розум, карыстанне ім. У сферы публічнасці ён усіх удзельнікаў называе навукоўцамі, вучонымі. Он кажа, што ёсць святар, які як грамадзянін павінен, як карыстальнік практычнага розуму у сферы прыватнага, партыкулярнага, гэты святар мусіць чытаць малітвы, спаведваць прыхаджан. А вось як навуковец ён можа і нават мусіць дыскутаваць о догмах рэлігіі, о нейкіх складніках гэтай рэлігіі, ну і так далей. І в гэтым сэнсе можна, конечно, сумнявацца, што але ці ўсе ёсць навучэнцамі, навуковымі і наогул ці ўсе імкнуцца быць вучонымі. В гэтым сэнсе у нас з спадаром Ігарам узнікла такая думка, што вось, як ужо Ігар адзначыў, існуюць нейкія такія схемы дзейнасці у прыватнай сферы, якія нібыта ёсць выкананне пэўных абавязкаў, але ўсё ж такі яны унутры сябе структурна разумныя. І тады робіцца выснова, што ўсё ж такі розум там прысутнічае. І вось, значыцца, невольна, і гэта не можна, гэта азначае сам Кант, полностью аддаць перавагу публічнаму, бо гэта будзе, ну, нейкі непарадак, гэта будзе залішняя вольнасць, і людзі папросту перастануць безуладна, яны будуць бязглуздым, перастануць выконваць свае сацыяльныя абавязкі. Але і гэтыя сацыяльныя абавязкі, яны ніколі не могуць быць сканструяваны без вось гэтых разумных разважанняў, вучонасці, навуковасці. І тады вось дзе можа адбывацца вось гэтае навучанне? Ну, по Канту, конечно, гэта мусіць занимацца людзі у палітыцы, у уладных органах, але як такая альтэрнатыва нейкім палітычным структурам можа быць і сапраўды універсітэт, дзе людзі папросту развіваюць свой розум, развіваюць сваё мысленне, якое можа быць не падуласна вось гэтым ідалам, і могуць знаходзіць сабе там ну, тых же самых людзей з тымі ж думкамі, ну, папросту знаходзіць сваю самаідэнтыфікацыю. І ў гэтым сэнсе, ну, павінны сапраўды быць нейкія такія структуры, якія мусяць адказваць за публічнае прымяненне розуму. Ну, але трэба памятаць Канта, што ён кажа, заўсёды ёсць нейкі рубеж, вось як узгадана гэта рэч сама па сабе. Ці, як Кант кажа, прэтэнзіі розуму, які пашырае сферы рассудку. І, конечно, трэба ведаць нейкую мяжу, ці самому робіць гэтую мяжу і сваё кола, а не становіцца дагматыкамі, як далей працягнуў Канта, ну, Гегель, Шэлінг, і, ну, зрабіліся новыя догмы, як філасофскія, так і рэлігійныя. Дзякую. То-бок я больш з гісторыка-філасофскага падыходу паспрабаваў разглядаць вось гэта эсэ Канта. Алег, можа, вы? Што вы дадасце? Пару слов, может быть. У меня вопрос просто к оратору. Вот как вы себе представляете цензора мысли, да? Как он будет осуществлять контроль мысли? Цензора мысли? Да, ну вот, то есть, я так поняла, вы предлагаете ввести какую-то структуру, которая будет контролировать Не, Не. или что? Полностью Применение наоборот. публичного Я права. казала полностью наоборот, я казала, то-бок, калі так, можа, калі простай мовай, калі гэта можна сказаць, то не граць по правилам чужой гульні, а неяк создаваць сваю, ствараць, якая і задаваць ёй мяжу, каб зрабіцца, ну, вот, так, суб'ектам, каб зрабіцца тым, ну, вось, як Кант кажа, дарослым, які можа вось адказваць за свае думкі і ёсць адпавядальны. Але для гэтага трэба не нейкія эмоцыі ці толькі імпэт, але разумная сістэма, вось нейкія пэўныя розумам адрэфлексаваныя метады, якія дапамогуць рабіць тыя ці іншыя інтэлектуальныя праграмы, тыя ці іншыя сацыяльныя сістэмы. Но интеллектуальные программы, системы, они ставят границы, вы же сами сказали, провести меры. Если, Удзельнікі гэтых да, если праграм, есть сам граница, скажу. Значит, это уже не публичное, это приватное применение. То есть ограничения есть, это уже не публичное. У нейкім сэнсе так, але Мгм. Можа быць, там, ці знутры там, гэта адно, а звонку там, інакш. То бок, конечно, гэта зараз я магу расказаць там о дыялектыцы супрацьлегласці прыватнага і публічнага, там, спісаць усё на дыялектыку, як гэта рабілі ў 20 стагоддзі. Вось. Добра, я як матэрыялу крышачку, бо ёсць план, як бы, і мы яго трымаемся. План, каб завяршыць вот выступленне. У нас приватное применение, поэтому раз есть план, Да, то есть в этом сэнсе, як бы, ну, вот, ёсць і публічнае, і прыватнае. То есть правілы прыватныя нашага сённяшняга семінара, да, вот, скажем, і я, пакуль Алег вот, Не забыл. рыхтуецца, яшчэ адзін момант важны скажу. У Канта там на самом пачатку выплывае вельмі істотнае слово, істотны крытэр вот, як бы, гэтага публічнага ўжывання розуму свабодна. Он гаворыць пра адвагу, пра смеласць, што вот калі мы думаем, як бы, мы адважныя. Вот. І здаецца, гэта проста метафора, але вот уявіце сабе, як смешна гучыць адважнае вывучэнне матэматыкі, да? То есть, як бы, ці адважна ён адважна заняўся герменеўтыкай, да? То есть вот штосьці, ну, вот, замінае нам вот, ну, скарыстоўваць гэтае слово для вот гэтай правай часткі, да? То есть калі мы вучымся нормам і, ну, як бы, мадэлям, схемам рацыянальнасці. То есть адвага — гэта перадусім крытыка, но критика не просто там критика с кулаками кидаться, да, а вот як бы кантовая критика, выяўленне умоваў магчымасці чагосьці, да? То есть выяўленне там умоваў магчымасці матэматыкі, умоваў магчымасці мыслення, ну і гэтак далей, гэтак далей. Мне кажется, вот Сергей, он достаточно отважно критику. Так, і это я просто нагадаў яшчэ адзін кантэкст, які прагучаў, Алег, можа быць, вы. Ну, вы меня сняли с языка, то Клюв. Два. про смелость и в чем для меня был полезен этот семинар и размышления про публичное или частное применение отличаются, в общем-то, в ограничениях и в свободе. То есть в частном использовании мышления подвержено определенным ограничениям в виде правил, институций, в которых мы находимся, и, соответственно, своих каких-то установленных мотивов поведения. А вот если брать публичное уживание, то здесь я думаю, собственно, кто устанавливает или может установить некие правила по поводу мышления, которым можно пользоваться. И здесь мне только приходит на ум, может быть, некая собственная цель и некие свои собственные ценности, которыми я могу пользоваться, либо накладывать на себя какое-то ограничение для ну, какого-то, не знаю, более предметного, более четкого мышления. Ну, собственно, всё. Мой каментар таксама будзе кароткі, пра тое, чым гэты быў семінар карысны для мяне. Найперш, я не бачу, так як Сяргей, супярэчнасці паміж Бэканам і Кантам, іх выказванні па гэтай тэме, якую мы зараз разглядаем. Мне падаецца, што яны кажуць пра навучанне мысленню, але з розных бакоў, знутры і звонку. Бэкан якраз, апісваючы чатыры ідала, якія нам перашкаджаюць мысліць, прапануе нам самаправерку, такую схему, спіс для самаправеркі. І вось з Бэканам я не пагаджаюся тут у адным, што можна мець справу, можна выпраўляць, ну, браць, можна эфектыўна бароцца толькі з чацвёртым ідалам, ідалам тэатру. А мне падаецца, што можна бароцца яшчэ з другім і трэцім. То бок гэта ідал агоры, гэта сацыяльны кантэкст, мова, і ідал, другі якраз быў, ідал пячоры, гэта нашы асабістыя фобіі і вар'яцтвы. Чаму не? Мне падаецца, што з імі таксама мы можам бароцца, гэта доўга, канешне, і цяжка, але Кант таксама кажа, што дзеля таго, каб стаць дарослым, трэба найперш зразумець разумна ацэньваць сваю годнасць. То бок тут таксама ён кажа пра тое, што разуменне, усведамленне сваёй годнасці, ці, скажем так, вартасці, так, гэта тое, што належыць кожнаму чалавеку. І разумная яе ацэнка, то бок гэта дапушчэнне, што ты можаш памыляцца, нам дае гэту адвагу, з якой мы крытыкуем ідэі нават вялікіх людзей, прызнанымі усім. І такім чынам мы робім сябе сувымернымі гэтым думкам, пра што кажа спадар Ігар на нашых занятках, што мы спрабуем зрабіць сябе сувымернымі думкам вялікіх філосафаў. І таксама другое, што складае даросласць чалавека, гэта здольнасць, гатоўнасць браць адказнасць за свае словы. То бок, скажем, быць прадуманым і смела казаць, і казаць, што гэта так, гэта мае словы, і я кладу іх на стол перад вамі. А вось тое, што Сяргей распавядаў пра настаўніка, гэта навучанне мысленню звонку. То бок гэта праца наша ўнутраная, а звонку так, патрэбны настаўнік, а таксама патрэбна асяроддзе, мне падаецца. То бок гэта размовы, дыскусіі, гэта ну, тое ж умовы для таго, каб мы маглі крытыкаваць веду і прадукаваць новую веду. Так, гэта мой каментар. Пачакай трохі. Так. У меня есть вопрос, правда, не потому, что ты говорил, а по поводу того, что говорил на семинаре. Это для меня как раз и самое темное место в этой статье. Вот Миша очень точно указал. Тут есть фрагмент, когда Кант говорит о том, что он видит Фридриха II как идеального монарха и говорит, что только идеальный монарх, опираясь на силу армии, может сказать своим подданным: «Думайте о чем угодно, только повинуйтесь». И Миша сказал: «Вот точно как у нас все». А ты вот сказал, что нет, нет, не как у нас. А почему не как у нас? Действительно очень похоже на то, что у нас происходит сейчас в стране. Ну, мне не падаецца, што я казала гэта у іншым, тады іншы сэнс хацела данесці. І тут не асноўнае, што ацаніць, як у нас ці не так, А як у які нас. Сэнс ты ожидала донести? Я просто казала про то, што калі я чытала гэты эсэй, то мяне на пачатку здзівіла вось такое, ну, скажем, чалавека, які распавядаў пра права кожнага чалавека на самастойнае мысленне, у той же час сцвярджае тое, што ён мусіць павінавацца, ён мусіць слухацца. Але падумаўшы пра тое, што Кант жыў у эпоху асветленага абсалютызму, то у іх быў такі манарх, якому можна было павінавацца, то бок які Я понял. То есть разница в том, что до нашего не считаешь засветленным. Абсалютна. Я понял. Тот красивенький был, а этот не очень. Тут мне падаецца, у чым цікавостка: калі грамадства сапраўды будзе складацца з дарослых людзей, якія будуць мець усе магчымасці публічна выкарыстоўваць свой розум, у іх не будзе неасветленага кіраўніка. Яны будуць такім чынам выбіраць сабе кіраўнікоў. Каждый народ достоин своего. Так, мне так падаецца. І таму тут няма супярэчнасці. Потым для мяне ўжо не стала супярэчнасці паміж неабходнасцю слухацца і правам на свабодны заказ. Я тут яшчэ таксама вступлю в гэтую лінію. У Ужвузскага вельмі цікава в мешанінах абычаёвых, ён, ну, самым скандальным тэксце 19 стагоддзя беларускім, ён пачынае яго з таго, што, як гаворыць, што людзі в нашыя часы развучыліся павінавацца, то есть ну, слухацца кагосьці, да? І развучыліся прызнаваць вышэйшасць. Чаму развучыліся? Таму што, ну, тут ніцшаўская крышку аргументацыя, кажа, вот в нашыя часы, а ён ужо дастаткова сталы дзядзька на той час, часы там сарматскай цывілізацыі, да, все настолькі, ну, як бы усведомляли, sorry, что-то это, ну, вот свою властную годнасць, что, ну, як бы признавали гэтую годнасць в іншым. Я забыл отключить телефон. Прабачце, я на семінаре, як бы, можа быць, праз гадзінкі паўтары ці коротко. Ага. Окей, то добра. Угу. Добра. Ну, праз. Ну вот як бы я до того, что няроўнасць, ну, такая інтэлектуальная, сацыяльная, гэта не абавязкова адбіранне годнасці чалавека. Наадварот, вот эта вот як бы арыстакратычная іерархія, пры якой Кант ставіцца да Фрыдрыха, ну вот як да монарха і, скажем, заклікае павінавацца, як бы прадугледжвае гэтую внутреннюю годнасць і свабоду. То есть для нас гэта, ну, складана нават зразумець, мы просто уже в часы мадэрнасці. Нормально? Ну, добра. І апошні у нас тады А, застаўся. можно тоже? Вот интересный разговор мне показался. В контексте тех событий политических, которые у нас сегодня происходят, тоже возникает иногда речь о том, что вот у нас авторитаризм, насколько он просвещенный или нет. Да? Вот в рассуждении, которое прозвучало сейчас, размышляйте о чем угодно, кантовское, только повинуйтесь. Есть, на самом деле, так у нас сегодня или нет? В принципе, можно сказать так, да, размышляйте где-нибудь вот в небольшом сообществе, размышляйте на кухне, да, размышляйте со своими друзьями. Да, на самом деле так. Но относится ли это к сфере публичности? То есть, разрешает ли власть, способствует тому, чтобы размышляли, то есть устраивали публичные дискуссии, да? И тогда мы выходим на проблемы, насколько свободны СМИ, насколько у нас есть в университете возможность для этого, в тех университетах, которые есть, насколько мы способны создать новые площадки для этого. То есть, вот это «размышляйте», мне кажется, все-таки должно касаться публичного пространства. И тогда, ведь почему это важно? Тогда как мы оцениваем нынешний режим? Это еще не просвещенный абсолютизм, условно говоря, да, который имеет возможность стать просвещенным, если мы будем толкать в этом направлении. Либо он уже просвещенный. Но я думаю, это все-таки аванс, скорее. То есть не просвещенный. Скорее не просвещенный, который имеет некие предпосылки, чтобы стать просвещенным с нашими усилиями. У нас Нет, яшчэ ну, а застаўся чего вы- апошні голас, і тады можна пачынаць шабаш. Дзякую за слова. Ну, семінар сам ход размовы і ход думак на самім семінары, ён за 2 тыдні неяк развеяўся, мабыць, згубіўся, але вось яго наступствы, здаецца, то есть я адчуваю змяненне ў маім міраўспрыманні нейкім, ну, магчыма, это не вельмі вялікія змяненні, але я дакладна іх адчуваю, што яны адбыліся. У якім сэнсе? То есть на той семінар, я памятаю, я прыйшоў, яшчэ не чытаўшы эсэ Канта, неяк вельмі павярхоўна знаёмячыся там з яго творчасцю падчас звычайнага курсу філасофіі в універсітэце. То есть, вось, але спадар Ігар нас пазнаёміў адразу з яго то есть асноўным сэнсам, як бы не чытаючы, вось гэта тэма свабоднай дыскусіі, універсітэцкай магчымасці выказваць свае думкі, яна адразу, ну, як у мяне выклікала, ну, як некае эхо, потому что, ну, давно сам аб гэтым размышляў, чаго не хапала вось у адукацыі вось гэтай фармальнай універсітэцкай. І часто задумался, што якраз гэтага і не хапала, што з нейкай дыскусіі свабоднай, там, дзе б усіх выслухоўвалі, кропкі нейкія, мабыць, самыя такія неверагодныя погляды, якія ідуць у разрэз з існуючай там сістэмай. Вось, ну, то есть, ну, зацікавіла, просто спадар зацікавіў, і я думаю, што абавязкова яго прачытаю. Вось, і калі я ўжо пазнаёміўся сам з гэтым тэкстам, паспрабаваў трохі нават іншыя там творы там прачытаць, то вось гэтае змяненне у мяне і произошло. То есть, першае, раней неяк мне здавалася філасофія такой, насамрэч, як там пісаў Платон, якога мы ў мінулым годзе праходзілі, што гэта самая дастойная справа, там, якой можа займацца чалавек. Вось пасля знаёмства з Кантам я разумеў, што, ну, філасофія там, так, гэта для філосафаў прафесійных, але, ну, мне, як не філосафу, магчыма сканцэнтравацца на маёй справе, і галоўнае гэта быць, вось, як казалі калегі, смелым, ісці там до конца ў сваіх поглядах і, ну, быць дарослым, як пісаў Кант у сваім эсэ. То есть не абавязкова для гэтага быць філосафам насамрэч. Вось другое, ну, я памятаю, на семінары была насамрэч дыскусія з Бэканам, ці магчыма абысці дэманаў, каб мысліць свабодна. Ну, магчыма, і можна першага, ну, усіх дэманаў неяк прайсці, але ўсё роўна астаецца, нават калі ўсіх іх злажыць на лапаткі, не абавязкова атрымаецца гэта мышленне. То есть трэба штось яшчэ. Ну, што яшчэ там Кант, можа, дае адказ у сваіх асноўных там творах, якіх там складана поступіцца, не будучы прафесійным філосафам. Магчыма, гэта, я бы сказаў, што, ну, магчыма параўнаць з тым, як чалавек вучыцца хадзіць. То есть таксама, як у маленькім дзяцінстве ён робіць першыя крокі, так і ўжо ў дарослым жыцці ён робіць першыя свае дарослыя крокі. у нейкім независимым напрамку. То есть не туды, куды яго здувае ветрам, а куды ён ідзе сам. То есть здесь гэта, магчыма, дапамога настаўніка, які падтрымае цябе і які акрэсліць нейкія граніцы, таму што все ж таки граніцы яны, ну, павінны быць, каб дыскусія там не ператваралася ў гвалт, якім нічога нельга будзе зразумець. О, вось. Ну, такія вось уражанні проста ад таго семінара. Дзякую за увагу. Сябры, гэта быў наш успамін пра адну сустрэчу, успамін прэзентацыя. Ну, всё. Можна. Так, пытанне можна задаваць? Конечно, і пытанні. Я вось у Сяргея хацеў запытацца, вось гэтая фігура настаўніка або вось гэтая звязка, або іншы той, хто скажа наконт таго, што там мысленне Ёсць. Ёсць там ці было. Да? А вось у прынцыпе, да, вось, любы вучань калісьці пераходзіць сам у катэгорыю настаўнікаў. Вось як гэта можна ўявіць, калі вось той чалавек, каму ну, спачатку там кажуць, што вось там ты бачыў, вось у той момант у цябе мысленне было. Не любой. А? Не любой. Не любой. Ну да, я тоже за то, что не любой, и, может быть, даже для себя я вообще не вижу роли настаўніка как-то. Если уж говорить обо мне, да. То есть я не знаю, как ученик становится учителем. У меня нет никаких. А для себя, вот ты можешь представить такую ситуацию, когда ты сам скажешь кому-то? Говори, что не может. Что ты можешь научить? Ты знаешь, Нет, как бы что сказать-то, может быть, мышление- я могу, но вот как-то вот себя в роли учителя я вообще не вижу. То есть мне вот нравится именно вот такая вот ученическая роль, и я в ней вполне комфортно чувствую себя. Но тогда ж вот эта цепочка, она ж рано или поздно там оборвется. Конечно. Ну, как любая цепочка. Есть такая еще фишка. Ну, я понял, да, то есть ты не можешь представить себе Нет, такую интересно, а ситуацию. почему вот я никак не могу понять, почему это вызвало такое бурное по нашим скромным и тихим меркам обсуждение? Когда Кант говорит про то, что просвещение — это как бы стадия взросления, да, никого не возмущает. Что, в принципе, существуют дети. А это одно и то же. Да. А то, что взросление отличается от детства. Как ребенок учится? Когда ему взрослый говорит: вот это ты круто помыслил. Да? Он тогда понимает: ага, вот это мысль, а вот это вот что-то другое. Да? Взрослому можно, и Канту можно. Ага, когда Сергей говорит про это, вдруг возмущение. Вот вы что-то придумываете про это. Он отказывается от роли учителя. А? Меня учили несколько по-иному. Вас учили глупостям, я это точно знаю. Понимаете, конечно, вот когда вы проявляете гражданскую смелость, да, не вставая перед неким авторитетом, да, Чиновником. это одно дело. Слугой народа. Это одно дело. Но когда вы несете глупости, да, и вам приходят и говорят: слушайте, вы несете глупости. Вы говорите: а я имею право. Понимаете, как вы тогда отличаете? Кого вы имеете в виду? Я имею в виду сейчас того, кто возмущался в ответ на тезис Сергея. То есть вы лишаете нас права иметь свою мысль? Блин, да вы не имеете такого права. Мы не имеем, а вы Конечно. имеете. И я не имею. Мнение иметь. И я не имею. Тоже мне, блин, это самое. Понимаете, каждый человек, когда он говорит, ребенок говорит, человек говорит и так далее. Да? Он говорит ведь не себе. Он говорит вот с миром. В приватной ситуации, в приватной ситуации, в публичной ситуации, в публичной ситуации. И он просто-таки обязан, говоря, Кому обязан? обязан рассчитывать на обратную связь. Обязанность — это никому. Понимаете, вы все привыкли вот в этом персоналистском мире, где есть хозяин и раб, где есть начальник, Но вот об этом умный он и и дурак. говорил. Я Нет. раб. Мне сказал учитель. Вот значит, это именно поэтому эту глупость вы услышали. Сергей сказал очень умную вещь. Очень умную вещь. В соответствии с Кантом. Нет, Кант, с Кантом. С точки зрения Канта. С точки зрения Канта. А вы услышали глупость и стали его обвинять в этой глупости. Почему вы решили, что с точки зрения Канта? Ну, потому что Еще раз прочитайте Канта и вдумайтесь. В То, что писал Кант. На заборе тоже. Ну вот вы не видите разницы, что Кант написал, что на заборе написано. У меня просто как раз-таки, знаете, сегодня был ученик, интересный, умный мальчик, да, и он говорил: «Вот скажите мне, пожалуйста, предыдущий учитель мне сказал, привел такой пример. Значит, пришел к царю военный и говорит: я могу стать вашим полководцем, и я выиграю вам все битвы. Хорошо, говорит царь, давайте я проверю, какой вы полководец. И говорит, значит, вот, пожалуйста, мой гарем, управься с ним. Если ты управишься с моим гаремом, я как бы отдам тебе свою армию». Ну, тот быстренько выбрал, разделил гарем на десятки, в каждом десятке выбрал главную даму и отдал распоряжение дамам, которых выбрал, типа офицерами, да, говорит, значит, прикажите солдатам повернуться налево. Те приказывают, ну, дамы, кто налево, кто направо, и он говорит: ну так, значит, я вам отдал приказание, рядовые не исполнили, значит, кто виноват? Среднее звено. Значит, у кого солдаты не повернулись в ту сторону, куда я приказал, значит, те будут казнены. Царь приходит и говорит: о! Где ж ты таких учеников нашла? На 2 часа вам задачу ставить. У мяне пытанне, ці я яшчэ мадэратар, ці мая Да. Тады я адразу такія рэчы перарываю і дазваляю. Та як бы пытанне, яшчэ пытанне да ўсіх, да схемы. То есть я бы пракаментаваў вот тое, што паўстала, да, што, ну вот калі мы сюды патрапляем, мы ж дзеля таго і разрознівалі прыватнае і публічнае. Калі мы прыходзім да Мацкевіча на семінар метадалогіі, да, мы не спрабуем разам з ім ставіць пытанне пра умовы магчымасці метадалогіі, як, ну, скажем, як кірунка. Мы вучымся правілам, там, схемкі гэтыя запамінаем. Нет, ты там. неправильно разумееш пра метадалагічны семінар. Менавіта пра умовы. Так. А, это Ну, мы ён туды не ходзіць. Ясно. Ну, ён туды не Ну, ходзіць, матэматыка. Это я просто методологию вот, Мацкевича пабачыў, да. С матэматыка. Да, мы вучым, як бы, што такое матэматыка, якія правілы. Тут ёсць ясна, настаўнік — гэта чалавек, які проста ведае гэтыя нормы і які перадае, а вучань — гэта той, хто як бы, ну, успрымае Вось, гэта. І Ігор, всё. у мяне вось тут якраз ну, там нейкае пярэчанне табе адносна, ну, менавіта Лятучага універсітэта, бо мы, ну, як бы ад пачатку і, мне падаецца, дасюль якраз адмыслова адмаўляліся ад, ну, прынамсі, вось такого кшталту там школаў ці там факультэтаў, дзе навучаюць, вось дзе асвойваюць пэўныя нормы, ну, вось так, як норму там, да, матэматыка і гэтак далей. І сэнс якраз быў у тым, што на вось, не ведаю, там, на курсах, на семінарах адмыслоўцы, там, мысляры штосьці дэманструюць, ну, яны ў любым выпадку дэманструюць пэўную там норму развагі і гэтак далей. А вось слухачы, яны рухаюцца самастойна, яны могуць параўноўваць у вольнай прасторы, ну, як бы рэфлексаваць і рабіць крытыку. І нават школы, якія ў нас паўсталі, якія, ну, як бы павінны былі б вось гэту задаваць норму, і мне падаецца, пакуль што вось всё, што я бачу, што адбываецца ў школах, там таксама ніхто ніякую норму не, ну, як бы не выхоўвае. Цудоўная заўвага. Так мы ж пра гэта і кажам, чаму мы і прапанавалі гэтую схему, што яна ідэальна вскрывае весь нарыв Летучего университета, то есть всю сутнасць таго, што тут адбываецца. В адрозненне ад звычайных прадметных курсаў і, напрыклад, в адрозненне ад таго ж там Еклаба там ці як гэта завецца, якія асноўную, скажем, асноўны піар, як бы, ці асноўную рэкламу гаворыць, што мы вам выкладаем модныя дысцыпліны. Патрэбна вам гэта, не патрэбна, гэта ўжо ваша, скажем, далей задача. Да? Вот у нас ёсць як бы модны набор фішак, і вот, калі ласка, записывайте, прыходзьце, вы атрымаеце нормы, правілы, там, вот это. А в Летучем універсітэце ад самага пачатку была спроба перацягнуць всё сюды. То есть нават як бы тыя, ну, вот нейкія рэчы, якія знешне нагадваюць як бы дысцыплінарнасць, да, як бы той школы. Вот нейкія курсы там вот по гісторыі там, яны все адно вот як бы сюды. Так, Ігар, но у гэтым жа і палягае праблема таго ж там Лятучага універсітэта і ўвогуле вось таго, што ты там малюеш. Бо у цябе там, ну, як бы, вось гэтая публічная прастора, яна такая прастора індывідуальная і як бы абсолютно свабодная. Ну, то бок не любое пазбаўленне нормаў вядзе да мыслення. І як бы гэта можа быць проста, ну, трындзёж. Ці там, ну, клуб у кепскім сэнсе гэтага слова і гэтак далей. І ў гэтым выпадку ўсё роўна тады існуюць, ну, пэўныя, ну, павінны існаваць там рамкі, крытэры, правілы, да, па якіх, в прынцыпе, і адбываецца, бо там это ж не проста прастора абсалютнай свабоды, гэта прастора крытыкі межаў вось першага. А крытыка, яна таксама, ну, павінна па пэўных правілах адбывацца. Таму я і І кажу, што вот калі крытыкі ж веды ўвогуле не бывае, да? Ну, так. Калі гэта школа гісторыі ідэяў, як бы, і мы збіраемся, першае, што мы як бы гаворым, што ёсць такая дысцыпліна гісторыі ідэяў, там, якая паўстала, якая мае там свае правілы, там, сваіх персонажаў, там, свае культавыя тэксты і все такое. Да? Вот. І крышачку пра гэта гаворым. А далей мы гаворым, што гэта дысцыпліна працуе з ідэямі традыцыі, інтэлектуальнай традыцыі, а мы паспрабуем перайсці сюды і, чытаючы тыя ж самыя тэксты, з якімі працуе гісторыя ідэяў, вот, прафесійна, як з аб'ектамі як бы пэўных сваіх, ну, такіх інтэлектуальных маніпуляцый, мы пачнем гэта выкарыстоўваць зусім для іншых мэтаў. Разумееш, Таццяна? То есть, таму я як бы і кажу, з аднаго боку, вот гэтая схема, гэта такая самарэфлексія сваёй школы, а з другого боку, гэта спроба, ну вот, не канцэптуалізаваць, праблематызаваць саму сітуацыю Лятучага. Што так альбо інакш, можа быць, нават паставіць пытанне, ці не варта больш ясна і канкрэтна разрозніваць гэтыя все дзве зоны. Да? І калі, то есть ясна, што, ну, вот нам гэтыя дысцыпліны, то есть няма ні дыплома, там, нічога, то есть, ну, вот, не патрэбныя як такія. Да? Ну, вот все ж таки гэта дзве розныя логікі, дзве розныя сферы, і просто мешаць іх, то это пераўтварыць все ў кашу, дзе ўжо няма ні крытыкі веды, ні самой веды, да? Ні нормаў, потому что крытыкаваць нормы толькі можна тады, калі, ну, вот іх эксплікаваць, калі іх разумець. Ціхар, я так зразумеў, што крытыка публічная, яна немагчыма. Вось яна ўсё роўна як бы крытыка у межах нейкай дысцыпліны або нейкай там прадметнасці. Не ў межах дысцыпліны, а выбірае дысцыпліну як, ну, вот, пачатак мыслення, старт. Да? То есть мы сутыкаемся, ну, вот, як бы, з гісторыяй ідэяў і пачынаем думаць. Ну, тое, што я чую, можа, я неправильно чую, кажа Ігар, што, ну, як бы, гэта не крытыка веды ўвогуле, так? Ну, у цябе павінен быць прадмет, з якім ты працуеш. Ну, не ведаю, там, ці то гэта дысцыпліна, ці то гэта, ну, не ведаю, там, сацыяльныя палітычныя нормы, ці штосьці яшчэ, ну, як у Канта, бо там Потому что, крытыка ну, а што значыць там інстытуцый, вот але ты, аўдыторыя, як бы, ты разумееш якой аб'ект, з прыходзяць якім ты людзі, а ты працуеш. гаворыш, што А не зараз мы будзем крытыкаваць веду. Так? Ну і што? І што далей? Якую веду? А где так говорится? У приватной ці в публичной просторы? Что будем критиковать веду? Нет, то есть гэта немагчыма. Я обозначил, Нигде не что говорится. Мне там веду ўвогуле крытыкаваць немагчыма. То есть можно працаваць з канкрэтнымі ідэямі, там, дысцыплінарнасці. Ну, конкретную веду можно Да. критиковать? Конечно, да. Тогда гэта прыватна. Нет, тады гэта вот публічна, тады гэта Не, ну, крытыка. як бы і сэнс жа, ну, вось, наколькі я памятаю, і калі я там чытала таго ж Канта, там сэнс быў, ну, не толькі ў ведзе, ну, не толькі ў дысцыплінах, а хутчэй нават у інстытуцыях. І разрозненне гэтых прастораў, яно было ну, як бы, ну, па такім прынцыпе, да? Тут ёсць норма інстытуцыйная, так? Там, ну, не ведаю, там, царква, навука і гэтак далей. Норма усталявана, якую абавязкова трэба выконваць. Ну, інакш як бы грамадства развальваецца, інакш, ну, поўны хаос. Мне трэба выконваць і калі, Выконваць, і і там калі же ж трэба падпарадкоўвацца. І падпарадкоўвацца. Без падпарадкавання механізмы гэтыя не не працуюць. працуюць. Таму што І гісторыкі, напрыклад, могуць спрачацца адзін з адным внутры гісторыі. Внутры І гісторыі. крытыкаваць адзін аднаго за невыкананне пэўных унутраных нормаў і ну, так. патрабаванняў. Казаць, што вот які ты І гісторык, яны калі з'яўляюцца ты, рамкамі для, ну, І яны гэта павінны прыватная выконваць. І гэта было ягонае вось, ну, это падпарадкоўваецеся. Бо у сферы, ну, як бы службы, ну, вось, да, трэба падпарадкоўвацца. А потым ёсць іншая прастора, дзе ты здымаеш гэты пінжак і яго, ну, як бы гэтыя самыя нормы, в прынцыпе, можаш разбіраць, крытыкаваць, развіваць і гэтак далей. І зразумела, што разбіраць, крытыкаваць ты можаш толькі тое, ну, як бы, пра што ведаеш. Ну, у сэнсе, што існуе, што пазначана, пра што ведаеш. Ну, Чем являешься экспертом, да. Вот, ну, я на І вот тут вот моя, ну, далейшая, ну, не прапанова, но вот такая, як я бы гэтую логіку взаемадзеяння бачыў, напрыклад, памятаеце, мы ўвесь час, скажем, ну, вот, шукаем супольную тэму для гульні агульнаўніверсітэцкай, да? Вот, і ніяк не можам патрапіць, ну, вот, то есть, можа быць, нам варта там, ну, выбіраць там на год ці на два для всяго універсітэта, ну, умоўна кажучы, пэўную дысцыпліну там, ці кола ідэяў, з якой пачаць разбірацца, да? То есть паспрабаваць, ну, вот, реалізаваць гэтую крытыку веды, ну, і, ну, умоўна кажучы, там, як бы, разабрацца до конца з псіхалогіяй, ці яна все яшчэ жывая, ці яна ўжо памерла. Я думаю, за полгода справимся. Что? За полгода справимся. Ну, За месяц, да. Ну, подвышенные обовязки возьмем и справимся за месяц. Ігар, а я правільна разумею, што зараз ідзе хутчэй пытанне на удакладненне, чым нейкая рэфлексія, а рэфлексія будзе наступным разам? Не ведаю. Вот. Ну, так, мы планавалі, што кожным разам ідзе як бы семінар, які вядзе школа, і зараз гэта ў межах гэтага семінара. А потым наступным разам мы яшчэ То есть фіксуем. можна Калі у нас адарвацца ёсць зусім як бы ад схемаў і выказанага і проста паляцець думкай в космос, стаць. Не, не думка ў космас, проста могуць жа быць як бы мая логіка, якая будзе альтэрнатывай да таго, што кажацца тут. Проста калі гэта запланавана на наступны раз, то варта гэтага плану трымацца і рэфлексію рабіць наступным разам. А зараз я проста мог такое невялічкае для сабе удакладняльнае пытанне, каб зразумець, ці у нас будзе нейкае узгадненне пазіцыі наогул. Ну вось, я разумею твою схему, неаднакратна ты яе тут агучваў, але вось я не разумею на іншае. Ці разумееш ты, што гэтая схема, якую Кант прапісвае у межах ідэалагічнага праекту асветніцтва, праекту раннямадэрнага чыну, які фактычна свой росквіт, сваю кульмінацыю атрымаў у 19 стагоддзі. Стагоддзе, калі паўсталі ўсе гэтыя тры вядомыя мэтры падазрэння, тры стаўпы крытыкі, якія стварылі ўсё 20 стагоддзе. І фактычна, калі я адчуваю тваім выступе амбіцыю, а я яе адчуваю, то тады для мяне незразумела, як бы ў гэтай амбіцыі схаваецца нібыта жаданне вярнуцца да вось гэтай тэмы 19 стагоддзя у стагоддзя 21. То бок ці не думаеш ты, што зварот да Канта ў гэтым выпадку можа быць для нас якраз не добрым штуршком наперад, а наадварот, хутчэй стацца нейкім тормозам ці нейкім ну, паўзбочным шляхам, якога можа варта было б сёння і пазбягаць? Менавіта таму, што Кант разважае ў межах логіцы асветніцтва і мадэрнай рацыянальнасці, якую па вялікім рахунку мы ўжо таксама скрытыкавалі, ну, толькі лянівыя не скрытыкавалі. Павел, дзякуй за пытанне. Як бы, я яго зразумеў, хаця яно было такое доўгае і пакручастае. Я замест адказу вярну табе сваю ўласную рэфлексію. Вот тое, што сама фармулёўка з твайго пытання, таму што тут ёсць ясная думка, там, ну, вот, пэўная ацэнка як бы гэтай схемы, ацэнка маёй дзейнасці в кантэксце ўсяго універсітэта. Гэта хутчэй другі дэман, то есть гэта дэман пячоры, да? Таму што я заўважыў, што в принципе вот гэтая канцэптуальная эмоцыя, ну, такой небяспекі, да, перасцярогі, што а раптам гэта не атрымаецца, да? У тебя, ну, скажем, прысутнічае і дафарбоўвае, ну, твои развагі так альбо інакш. У меня няма такой просто эмоцыі. Вот я калі казаць пра сябе, што мой дэман, вот гэты другі пячоры, гэта хутчэй вот як бы кінуцца ў бой, а там паглядзім, да? І інтуітыўна, ну, так як бы адчуваць, ага, штосьці атрымоўваецца. Вот гэтая схема працуе. Павер, як толькі яна не будзе працаваць, я адчую, я яе адразу выкіну першую сметніцу. Ну вот на сёння мне здаецца, што яна дазваляе, ну, вот штосьці зразумець, ну, там, в лятучым, нават дазваляе, ну, скажем, мадэляваць і канструяваць як бы нашу будучыню. То бок твой адказ: ты не адчуваеш, што гэтая схема ад пачатку састарэлая? Не, я думаю, што ўвогуле, ну, для гісторыка ідэяў сам тэрмін «састарэла», вот ён неяк так праблематычны, да, то есть ён мусіць быць абмяркоўвацца асобна на 15 старонках завагаў і каментароў. У меня реплика к Павлу. Павел, а вот как ты думаешь, может быть, вот здесь стоит обратить внимание, что наша ситуация в стране в плане культуры, в плане состояния мышления, там, да, политических отношений, соответствует она во многом, если посмотреть в экономике, в праве, в взаимоотношении государства и личности и прочее, где-то на рубеже аналогично, скажем, тому, что было в Европе, на рубеже 17-18 век, 19, там, рубеж 20 и так далее. Может быть, в этой связи как раз и есть смысл обращаться к Канту? Потому что ведь получилось так, что мы вместе со всем миром, который ушел далеко вперед, все раскритиковали и забыли, что наша ситуация-то она совсем, ну, как бы иная, она в чем-то уникальна. И, может быть, сейчас как раз для нас актуальными становятся те вещи, которые, скажем, в Европе были, ну, там, 2 века назад. Я не ведаю нават, ці варта мне адказваць на гэтую рэпліку? Лучше не отказывай. В наступным разе пазнаёмім. Я думаю, гэта сапраўды, калі што, можна на рэфлексіі узнавіць гэтае пытанне, калі яно яшчэ будзе актуальным. Через 2 недели так, кто-то. Не, мабыць, праз месяц Через рэфлексія месяц будзе. точно забудем. Так на камере все записано. Ну, я магу адказваць, но гэта зацягне яшчэ дадатковыя 5 хвілін, там 5-10. Ну, Просто не, я не, яшчэ дадам, вот, зноў жа такі, наколькі бывае рознае мысленне з розных перспектываў. Вот в курсе посткаланіяльнай тэорыі мы асобна разбіраем і аналізуем вот з гэтай перспектывы крытыкі ведаў вот тое, што вы зараз прамовілі, лінейку прагрэса. Само ўяўленне, што вот ёсць хтосьці ў будучыні ўжо жыве, напрыклад, хтось, ну, там, развітыя краіны, там, вот авангард, яны будучыня, а хтосьці ў мінулым. То есть якім чынам, што адбываецца з нашымі мазгамі, свядомасцю і мысленнем, што мы тэмпаралізуем цывілізацыйныя прасторавыя разрозненні. Да? То есть ведь калі грамадства, ну вот час, это ж не лінейка, не шкала, дзе як бы вот адны в будучыні, адны в мінулым. У нас ёсць супольная рэальнасць, да? І час — гэта хутчэй унутраная тэмпаральнасць самога грамадства і самога мыслення. Да? То есть в гэтым сэнсе задача не знайсці сябе на шкале прагрэса і зразумець, які ты, 15 ці ўжо чацверты, і пляскаць в ладкі ў рамы там як бы на ўжо трэція. Да? Вот. Это самое глупое, что можа быць як бы ўвогуле в мысленні, ну, сусяго, да? Игорь, Игорь, пачакай. А патрапіць у свой уласны час, то есть адчуць сваю ўласную тэмпаральнасць. Напэўна ж, нездарма, да, з пэўнага часу словы асветніцтва і мадэрн з'яўляюцца амаль сінонімамі. Да? А як толькі мадэрн, бо ў самім асветніцтве, да, тэмпаральнасці вось гэтай разгорткі прагрэсісцкай ці істарыцысцкай няма. А як толькі мы сінонімічна это разумеем як мадэрн, да, то тут это ўсё і пачынаецца. Да? Бо мадэрн — это пэўная сінхранізацыя кагосьці з чымсьці, штосьці і так далей. Да? І вось гэтая, ну, не ведаю, радавая траўма, генетычная моўная канструкцыя, звязаная з мадэрнам, спараджае абавязкова такія параўнанні. Да? Даганянне, адставанне там, і так далей. Але ж, вось, вяртаючыся да гэтага пытання пра састарэласць схемы там, і так далей. Ты ўзгадаў 90-е гады, калі ну, аднавілася захапленне, так скажем, вывучэння гэтай кантаўскай работы, і гэты імпульс надаў Мішэль Фуко сваім артыкулам з нагоды абмеркавання кантаўскага артыкулу. Так? Але ж у Фуко там яшчэ быў працяг ад Канта да самого Фуко ці там да постмадэрну. Бадлера, да. І гэты, там зачапілі, напрыклад, Бадлера, да? І ўжо у сам мадэрн, да? Ну, а что такое мадэрн? Это ну, прысабечванне часу. Это наш час. Наш час, і мы ў гэтым сэнсе робімся свабоднымі, калі вызнаем гэты час як свой. Да? Мы дарослыя ў гэтым часе. Бо раней там мы былі дзецьмі, это быў час нашых бацькоў, там, сёння это наш час. І гэты наш час пачалі эксплуатаваць. І вот выпадак з дандызмам, з Бадлерам, з усімі гэтымі рэчамі, да, ён паказвае, якім чынам 19 стагоддзе, ну, скажем так, сапсавала канцэпт мадэрну і гэтага нашага часу. Да? Ага, раз наш час, то ўсё можна. Да? І зноў, няма абавязку там, і так далей. Да? Пачаўся вось гэты дандысцка трыкстарска эпатажны спосаб пазбаўлення, калі хочаш, ад усіх гэтых ідалаў, ці, як Сергей называў там у іншым перакладзе, напэўна, дэманаў, да, бэканаўскіх. Выкідваючы гэтыя дэманы, адмаўляючы ад гэтых дэманаў толькі праз габітус, праз паводзіну, да, скажем, а без крытыкі мы патрапляем, ну, амаль адразу у постмадэрн, калі абавязкаў няма, усё можна, мяжы паміж даросласцю і дзяцінствам няма, паміж разумным і гэтым няма, паміж публічным і прыватным таксама сціраецца, да? І мы попадаем у сітуацыю, ну, скажем, неправамернага прысабечвання часу. І праз гэта і знішчэнне часу. Бо канструкцыі часу у гуманітарных ведах, да, яны вельмі розныя. Цыклічны час, лінейны час, спіральны час, там, ось это, структурны час, як мы там малюем ну, метадалогіі, да, і можа быць, скажем, пазачаснасць часу. Да? Калі час, ці там, як Дубавец кажа, да, спынены час. А? І так далей. І вось калі мы просто адкідаем нейкія канструкцыі на падставе моўных канструкцый, да? Ну, састарэла. Як можа састарэць вечнае, да, напрыклад? Ну, Ідэя, да? Ну, напрыклад, да? Але ж ідэя можа развівацца. Застаючыся вечнаю, яна мяняе свае формы, скажем. І тая ж самая ідэя асветніцтва, яна вяртаецца зараз. І не толькі праз Фуко, і не толькі пра тое, што мы зноў захапіліся гэтым артыкулам ці там, не ведаю, дыалогам Канта з Мендельсонам, а таму, што, як некаторыя кажуць, вычарпана пэўная частка сэнсу мадэрну. А калі так, то тады трэба размяжоўваць, што вычарпана, што зрэалізавана, а што засталося па-за рэалізацыяй. Ці дасягнулі мы ўрэшце рэшт той даросласці, пра якую Кант казаў, да? Як быць з клубным ці машынным месцам рэалізацыі розуму, да? Бо это адрозніваецца трохі, я б это увогуле артаганальна маляваў публічнасці і прыватнасці, да? Клубная і машынная ці там. Вось, арганізацыйна-дзейнаснае і да сутнасці мыслення. Бо выкарыстанне мыслення публічнае, прыватнае — это одна штука, а модус існавання, а не выкарыстання мыслення, ён трохі іншы. І тады прафесійнае мысленне ці прадметнае мысленне — это одна штука, а вось мысленне тут і зараз — другая, і мысленне як такое, кшталту таго, чым Гегель працягнуў гэтае разважанне Канта у сваім абсалютным духу. І тады ўжо нам будзе недастаткова двух кантаўскіх прастораў, пачынаюцца нейкія іншыя. І, дарэчы, вычварэнства з гэтым звязана. Ну, кшталту. Ну, тут я уже не стану разгортваць гэта, бо это на наступны раз тады, напэўна, так, по такому плану. Але ж, ось, адкуль узяўся трэці сектар? У Канта, фактычна, у яго Вы прасторы сказали, что наступного разу развернете. Ёсць два. Да? Два, але ж мы маем трэці сектар, і летучы універсітэт вядзе, так скажем, трэці сектаральны спосаб існавання. Мы нібыта не ў дзяржаўнай сістэме, мы не камерцыйнае прадпрыемства, мы нейкае вось такое, трэцісектаральнае. Да? Што дазволена, што не дазволена ў трэцім сектары, наколькі яно публічнае, наколькі яно прыватнае, і паўстанне пытання пра тое, а ці ну, выяўляем мы мысленне публічна. Да? Яно Такая целая метафизика третьего сектора можа паўстаць. Нават чацвёртага. Але ж падняўшы гэтае пытанне, так, мы павінны звесці іх, рэдукаваць да вельмі простых паводзінных учынкаў. Ну, ось, напрыклад, калі сёння, ну, там, я на свой прыклад, там, да, бо калі там Басалыга з Лукашенко, это одна справа, да, я вось это самое, стаю пасярод клуба інтэлектуальнага, да, і сыходжу. Я, як мне падаецца, раблю інтэлектуальны учынак. Я стаўлю адзнаку мысленню, якое, ці, так скажем, таму што там Ситуации, абавязана быць, бо клуб інтэлектуальны названы, да? Абавязак не перад кімсьці, не перад Светланай Алексіевіч ці кімсьці, да? А перад назвай. Назваўся інтэлектуальным клубам, абавязаны быць інтэлектуальным клубам. Да? Я сыходжу з гэтага клуба, даючы яму тым самым сваім сыходам ацэнку як неінтэлектуальнаму. Гэта можна прыняць за думку, ну, за ідэю, Критика веры, да, и так далее, да? А можно списать это на дрэнны характер. Ну, блин, такие вот неприемный человек. Причем, перед гэтым сыходзіць французскі амбасадар. Да? І таксама можна знайсці причину. Ну, это же занятый человек, амбассадор же это самое, да, тому, и он сышоў не тому что, а тому что. Да? Ну и так далее. І мы заўсёды пазбягаем разгляду інтэлектуальных учынкаў, Як інтэлектуальных. паводзінаў, да? Падмяняючы іх нейкімі іншымі. Да? Нейкімі іншымі. Чаму дзіця звярзела такое глупство? Ну, таму што з'еў нешта не тое. Ну, і так далее. Ну, шыкоўны ўжо кантэкст паўстае наступнай сустрэчы, я думаю. А, у меня реплика, можно? Вот, Владимир, а вот как возможно в публичном пространстве, если рассматривать широко вопрос, уйти? Что? Уйти? Уйти. В смысле? Вот если клуб идет, это можно. Взял, развернулся, ушел. Но если мы говорим о створении такой интеллектуальной просторы, то у нас ведь получается, что до сих пор многие берут и уходят. И тогда пространство не образуется. Хе, уход бывает разный, да, смотря кто уходит и как уходит и так далее. Ну, я понимаю, вес, конечно, дает и прочее. Нет. Но это Не, ну, не что? только Дело не вес, в этом. А что? Ну, как бы, вот, понимаете, движения нет, сказал мудрец бородатый, другой же встал и стал пред ним ходить. А мудрее он не мог бы возразить. Однако там и так далее, и так далее. Да? Когда мы понимаем, особенно после всех достижений, там, изобретений, идей 20 века, да, что слово — это поступок. Или, как тот же Фуко пишет, да, жест. Слово первоначально было жестом. И если мы убираем из слова вот это вот его основу, быть жестом, быть поступком, да, вот это ни хрена не понимаю. Но если поступок невербальный, да, то только контекст ситуации придает или отнимает у него интеллектуальный статус у этого поступка. Да? Ну, то есть живот заболел, или мне пописать захотелось, я взял и ушел с интеллектуального клуба. А это не интеллектуальный поступок. Ну, и может быть интеллектуальный другой поступок. И, вот, и так далее. Да? И тогда то, что мы видим в этом, это отчасти объективно содержится в ситуации, отчасти нами ситуации приписывается. Распознаем ли мы ситуацию как интеллектуальную? И вот здесь особенно важно, как мне кажется, Игорь, да, разбираться с этими вещами у нас, это куда мы приходим, когда мы приходим в летучий университет. Одно дело, когда ты берешься и организуешь школу, вот как ты рассказывал это, да, в модусе твоего говорения. Я вот думаю и пытаюсь организовать, создать, например, школу истории идей и в модусе публичности, и в модусе приватности, и понимаю, что одно уместно там, другое неуместно там и так далее. Да? А когда слушатель приходит в летучий университет, куда он приходит? И куда он приходит? И вот когда Сергей рассказывает, да, про то, что я прихожу, ну, я, может быть, утрирую, да, твою эту самую, да, у меня есть мысль, как обезьянка в этом мультике про 38 попугаев. И он ее думает. Да, и у меня есть мысль, я ее думаю. Да? И вот думаю, и мне нужна рефлексия, мне нужна оценка этой мысли. Да? Оценка мне нужна от мира. Если бы я попробовал мысль реализовать, ну, не знаю, если эта мысль техническая, я сделал прибор, работает, не работает, как бы, да, я от мира получаю обратную связь. А если эта мысль касается человеческих отношений, как я могу получить обратную связь? Я вот думаю эту мысль, потом я ее приношу. Приношу, например, да, я тогда понимаю, Сергей Неборский приносит мысль в летучий университет, да, чтобы понять ее ценность. Высказывает и получает реакцию в ответ. Ну а дальше получает какую реакцию? Не прокатило. Пойду-ка в другое место, там оценят, например. Или приходит он и говорит, ну блин, это же вот то самое публичное место, где можно получить настоящую оценку своей мысли. Либо я принес эту мысль, здесь прокатило, пойду, не прокатило, я пойду в белорусский коллегиум, в ЭКЛАБ, или еще лучше в какой-нибудь лукашенковский этот самый think tank. Там ее оценят, да? В отличие от этих идиотов. И тогда это одна штука. Или другая штука. Летучий университет назвался местом мышления в Беларуси. Да? Интеллектуальный клуб Светланы Алексеевич. Назвался интеллектуальным клубом. Вот как назвался, то и обязан. Как бы, да? Вот он назвался, и тогда можно нести сюда мысль. И одни сюда несут мысль, да? А другие уносят. А другие уносят. Вот смотри, вот теперь начинается то, что Игорь говорил, да? Он приходит к учителю в предметную дисциплину, как бы, да? Тогда от этого можно брать веды, нормы там и так далее. Но у нас в летучем университете такого нет. Ну, а можно я скажу? Вот и тогда ты получишь здесь только то, что принес. Принес и получил в ответ. Вот, приходить у пэўную прастору ясна летучего университета, якая, ну, вот не так описывается, вот, ну, нейкая іншая. Ну, я постарался держать в рамках, да. Может быть, гэтую прастору мы можем назвать концептуальной эмоцией и по-кантовски назвать гэта адвагай. Да. То есть, насамрэч, прыходзяць у адвагу. Не оценить конкретную думку, да, як бы ці конкретную дысцыпліну, а вот у пэўную супольнасць людзей, якія гэтую эмоцыю падзяляюць і заражаюць. Да? И тут же сапраўды вот, ну... Ну, если бы так было, то было бы, конечно, хорошо. Вот смотрите, теперь давайте я сейчас собственную ситуацию, да, расскажу. Значит, про клуб я уже рассказал, Светлана Алексеевич, свои поступки. Сейчас 2 марта будет второй клуб. Третий. Вот вопрос, идти мне или не идти? Вас Вас уже признали этим официальный титул неудобного философа. Надо идти. В абонемент у меня есть. Абонемент, да, и титул неудобного философа. Ну, теперь смотри. И надо опять уходить, иначе не Нет, подожди, а если мне понравится? А то два раза ушел, а третий раз. А, ну да. Человек обидится, если вы не уйдете. Если вам понравилось, значит, если вам понравилось, значит, первый уход был ошибкой. Нет, вот теперь смотрите, какая штука. Два было глупо, да? Первый гость, я его очень уважаю, ее, да? Ольгу Седокову, особенно за ее эти идеи про простого человека. Вот такая штука. Как поэзию я оценить не могу, тут я не эксперт, в принципе. Очень уважаю. Почему я ушел? Да потому что это не интеллектуальный клуб, а какое-то интеллигентское позорище, блин, салон. На салоны я не хожу. Да? Поэтому я встал и ушел. Без всякой оценки, неуважения к Ольге Седоковой, а скорее к организации всего этого места. Вторая ситуация. Блин, приходит человек, выпивший перед этим какой-то херни, не подготовившись. Да? Мало того, что сам по себе не симпатичный, так еще и просто с пренебрежением к собравшимся людям. Я такого вынести не могу, я вот встаю и ухожу. При этом, если я первый раз ушел молча, второй раз я обозначил эту туху. Теперь третий человек, третий гость. Рута Ванагайте. Я очень уважаю этого человека. Во-первых, в первую очередь за гражданское мужество. Отвагу. Гражданское мужество, да? Потому что сказать своему народу, вопреки идолу рода, да, что ты урод, а не народ, да? Это, блин, это охренительное мужество нужно. И вот Рута Ванагайте такой мужественный человек. Она сказала своему народу, таута. У литовцев, кстати, нету разницы нация, там, народ и так далее. Да? У них одно слово – таута. Вот она своей тауте сказала: ребята, блин, вы резали без принуждения евреев. Те говорят: не-не-не. И это самое, литовский талибан начинает. Вот за одно это Рута Ванагайте заслуживает очень большого уважения. Но дальше я понимаю, вот она пришла. А что она рассказывает на интеллектуальном клубе? Про то, что литовцы евреев резали? Ну? Про что? Книжку, да? А? Про что? Книжку, да. Про что она? Это же интеллектуальный клуб, это не встреча с интересным человеком. Да? И дальше я смотрю, она, у нее оппонент. Оппонент некий историк, литвин, да? Если поглядеть, что он пишет. Он, в общем, пишет про тот же период и про всяких этих самых сотрудников с немцами там, и так далее. Литвин, Андрей или как его? В общем, оппонент. А чего он оппонировать будет? Что она неправильно книжку написала, что не было. Нет, он скажет правильно, она написала книжку. А, да? Да. И эти литовские гады, блин, коллаборанты. Кто они там, не бандеровцы, а кто там литовцы? Лесные братья там и так далее, да, вот они и Хатынь сожгли тут у нас, и это самое, да, как бы мы единственное светлое, стабильное пятно на этом фоне, как бы, да. А еще вспомнят про Алексеевич, который на поляков наехала, да, аж МИД реагировал польский. Подождите, ребята, и вот я приду на интеллектуальный клуб, я вот это все получу, там, да. И не уйду. И не уйду, я буду это делать. И тогда я понимаю, блин, одно дело гражданское мужество. Гражданское мужество демонстрирует Рута Ванагайте, Светлана Алексеевич. Да? И другое дело, совсем другое дело. Интеллектуальное мужество. Интеллектуальное мужество состоит не в том, чтобы просто сказать своему народу, роду, или там выйти на площадь, на агору и сказать правду, да, или критически отнестись к фальшивому знанию там, и так далее. Да? Интеллектуальное мужество состоит в додумывании мысли до конца. А здесь нету возможности, да, нету ситуации для интеллектуального мужества. А оспаривать гражданское мужество Руты Ванагайте я не могу, поэтому лучше не ходить. Я заранее, вместо того, чтобы демонстрировать поступки, лучше не ходить на такое. И вот, когда мы приходим в летучий университет, здесь требуется, здесь, понимаете, комфортная ситуация. Здесь нет подслушивающих этих самых штук, да? Здесь не присутствует товарищ майор. Не надо! Мы по прямому каналу передаем. Не надо гражданского мужества, чтобы прийти в летучий университет. Здесь требуется интеллектуальное мужество, а это две большие разницы. Ну, я як мадэратар магу сказаць, што гэта як бы ідэальная рэпліка для завяршэння як бы сённяшняй сустрэчы. Но можа, яшчэ хто хоча сапсаваць. Сапсаваць, да. Вот всегда есть люди, якія хочуць сапсаваць. Гэта занадта прыгожа, сорі, занадта прыгожа, вот каб яшчэ, да. То есть я сваю Ну, Леонид еще ни разу не мадэратара псаваў. все пераношу на наступны. А наметить можно? Вот, мне кажется, что там вот мы указывали постоянно публичную прастору, имея в виду как такой черный ящик. А ведь это что-то, состоящее из чего-то, да? Вот там можно нарисовать, скажем, тот же летучий университет, можно нарисовать тот же и-клаб, и тот же интеллектуальный клуб, который сегодня вспоминали несколько раз. И тогда возникает уже вопрос, а что будем считать публичным пространством? Вот именно какую-то часть его или это вместе? И тогда принцип. возникает вопрос о коммуникации между ними, взаимопонимании и установлении норм общих, чтоб нам не приходилось уходить. Понимаете, в чем дело? Мы же не можем уйти вообще из этого пространства. Оно ведь общее для нас. Речь идет о создании вот этой общей просторы. М? Ну, калі ўжо партызанскі пачалі прарывацца справа, то тады і злева. Слева прорываемся. Не, Прорыв слева. Ну, я іх выкажу, потым хачу паслухаць, што вы на іх адкажаце. По второму кругу. Не, першая рэпліка такая. Наколькі я зразумеў з вашай стратэгіі, калі нешта адкласці на 1,5 тыдні, гэта перайдзе ў епархію гісторыі ідэй, усё вырашыцца. Так? Так. Так, всё. Вторая реплика. Кант. Старение. Кант кажа, чалавек пасталеў тады, калі ён перастане там падпарадкавацца там святару. Вынікае такое пытанне. Сяргей, выходзіць, мы ўвесь час у дзяцінстве. Так. І па-другое, калі чалавек сталее, ён сталее ветвиста. Трэці сектар, другі, трэці. Кожны чалавек сталее ў нейкую сваю вобласць. Трэцяе, калі адзін кажа, ты думаеш, мысли не было, а той кажа, нет, ты не думаешь, мысли не было. Ну, адказвайце. Сябры, я думаю, што вот сваёй уладай мадэратара я пераношу адказы на гэтыя пытанні і рэплікі ўжо на наступную сустрэчу. Я думаю, што ідэальна вот запомніць, запісаць, калі хто не запомніў, і пачаць наступную сустрэчу з гэтага.